sih di pada nih? Ente kan pelakunya, pengen tahu aja. Masa ente kagak tahu sih? Itu kan pekerjaan yang dicari zaman sekarang. Apaan tuh? Nyuciin tangan atasan. Bang, sedikit, Bang. Iya. Mana mana? Nama, Al, tulis. Tempat lahir, Jembatan Dua sonoan dikit. Eh, bekal TK. Orang mah lahir di Jakarta, di Malang. Apaan jembatan dua sono dikit? Got mampet. Eh, kalau ketoprak, tugas itu cuma ngetikin doang. Aneh ulek juga deh ente. Tanggal lahir, 21,5. Ada rawitnya juga ya, ente ya? Ya, rawit. Kalau pedes, Bang, sama mulut aneh. Itu dicobain belum? Udah sering. Eh, udah. Alamat, Alamat apaan? Ya alamat tinggal ente lah. Ya, kepo ente, mau tau alamat aneh. Tadi ente ngutang lagi.